Nanorpiaqqanilu Qaanaap nunaqarfiisa ilaanut savissivimmut qaammatip aallartinnerani qanilluguluarmata nannuttassiissutillu nungunnikuummata ujaqqat atorlugit ilaatigut qimaatinneqartariaqartarsimapput. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuit periarfeerunneqartut siorna ukiup siulianut sanilliullugu amerleriarujussuarput. Siorna periarfeerunneqartuni inuit 14-it suli naninneqanngillat. Inuit 2017-imi periarfeerunneqartuni 14-it suli naninneqanngillat. Ukiup siuliani 2016-imi periarfeerunneqartuni ataaseq suli naninneqanngitsoq. Siorna 2017-imi periarfeerunneqartuni sulilu naninneqanngitsuni amerlanerpaartaat imaatigut angalanerminni periarfeerunneqartuupput. Inuit qulingiluat umiatsiaararsortillutik imaluunniit umiatsiartillutik periarfeerunneqarmata. Nuugaatsiamili tassaarsuaqarnerata kingunerisaanik aamma inuit sisamat periarfeerunneqarput. Imaatigut angalaneq mianersorfissaqartaqimmat sillimaniarnermut atortunik annanniutinillu nassataqartuarnissaq aalisartut piniartullu kattuffianni KNAPK-miit ilaasortanut pingaartumik umiatsiaararsortunut paasitsiniutigineqartuartariaqalersimavoq. Umiatsiaararsorlutik aalisartut piniartullu angalatillutik makkuninnga, tassa annanniutinik imaluunniit atallaanik imaattunik puttasinnaasunik atugaqartuartarnissaat KNAPK-miit ilaasortanut paasitsiniutigineqartuartariaqalersimavoq. Tassa kinaluunniit inuutissarsiornermut allagartaqalersimagaangamik taavalu sillimaniarnermut atortut pinngitsoorani aamma malitassat malinneqartussaapput. Umiatsiaararsortulli ilaasa tamakkua eqqaamajuminaatittarsimagaat aalisartunut piniartunullu siunnersortaasup sineriammi angalagaangami maluginiartagaasa ilagaat. Ilaatigut takusarparput atortorissaarutit ajornartorsiutit. Imaatigut angalanermi sillimaniarnikkut malitassaqarnera KNAPK-p ilaasortanut atuagassiaa sineriassortoq aqqutigalugu paasitsiniutigineqartarpoq. Aamma sinerissami angalanitsinni aamma paasitsiniutigiuartarparput. Tamakkununnga tunngasut pinngitsoorani atugassarititaasut. Siornali ujaarineqaraluarlutik nassaarineqanngitsut taamak amerlatigimmata annanniutit atorneqarnerugaluarpata nassaarineqartut amerlanerusinnaasimagaluartut ilimagineqarpoq. Imaassinnaavoq ila atallaat puttasartut imaluunniit redningsvestit atorneqanngisimasinnaapput ila nassaarineqannginnerani suna patsisaanersoq naluarput ila. Kisianni tamakkunu atorsimagaanni taava nassaarineqarsinnaanerat qaninnerujuaannarpoq. Umiatsiaararsorlutillu aalisartut piniartullu angalagaangamik pingaartumik imaattunik atugaqartassasut innersuussutigineqarpoq. Aammalu atallaat puttasartut pingaartumik sivisuumik ingerlaassatilluni pinngitsoorani tamakku atortarnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Imaatigullu angalanermi annanniutinik nassataqartuarnissaq KNAPK-p ilaasortaminut ataavartumik paasitsiniutigissallugu pilersaaruteqarpoq. Ila paasitsiniaaneq aamma ataavartumik ingerlanneqartuartussaavoq. Tamakku pisartut pinngitsoortinniarlugit. Qaasuitsup Kommunerisimasaata naatsorsuutai inaarutaasut suli suliarineqarput. Kommune Qeqertaliup Qaasuitsup Kommunerisimasaata 2017-imut naatsorsuutai inaarutaasut septembarip 18-ianni pissarsiarissallugit naatsorsuutigaa. Kommunalbestyrelsillu aamma septembarip 28-ianni ataatsimiinnissamini akueriumaarai naatsorsuutigineqarluni. Maajimi saqqummiupparput kommunit nutaat marluk, tassalu Kommune Qeqertalik aamma Avannaata Kommunia, aningaasanik kingornussassaqaatik akiitsunik kingornussariarsinnaasut, naak kommunit taakku marluk Qaasuitsup Kommunerisimasaata karsianit aningaasat tigoriaannaat 111 millioner koruunit avillugit kingornutassarisimagaluaraat. Avannaata Kommunianit Qaasuitsup Kommunerisimasaata naatsorsuutai suli oqaaseqarfigineqarusunngikkallarput, naatsorsuutit suli naammassineqanngimmata. Danmarkimi soraarnerussutisiaqalernissamut aningaasaateqarfiit kalaallit mittarfiliortiternissaannut aningaasaliinissamut piareersimapput, aviisi Sermitsiaq taama allaaserisaqarpoq. Ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip naalakkersuisullu siulittaasuata Kim Kielsenip danskit soraarnerussutisiassaqalernissamut aningaasaateqarfiisa nunatsinni aningaasaliisinnaanerannut periarfissamik misissuinissaq naalagaaffeqatigiit aasaanerani ataatsimiinnerani aallartippaat. Nunatta danskillu nunat siuttuisa nalunaaruteqarnerminni Qaqortumi, Nuummi Ilulissanilu mittarfiit nutaat danskit tungaanniit qanoq tapersiiffigineqarnissaata misissorneqarnissaat tunngaviuvoq. Namminersorlutik Oqartussat pilersaarutinik piviusunngortitsinissamut 2 milliarder koruunit tikillugit atortariaqarput. Ilinniarfissuarmi ilinnialersussat ukiup siulianut sanilliullugu ukioq manna marloriaammik amerlanerupput. Taamaalilluni ilinnialertussatut akuerineqartut ilinniarfissuup naliliiffigineqarluni isornartorsiorneqangaatsiannginneranilu tassa 2016-ip siornatut amerlatigilerput. Ilisimatusarfimmi rektori naapertorlugu pikkorissartitsinermik suliniuteqarneq ilinniartitsisussallu nutaat pingaasusaasa sammineqarnerat pissutaasorineqarput. Ilinniartitsisunngorniartussat 57 ilinniarfissuarmi septembarip pingajuani aallartissapput. Aallartittussat ukiup siulianut sanilliullugit marloriaatingajaallutik. Ilinniarfissuarmi ilinnialertussatut 2016-ip siorna akuerineqartartut aamma amerlisarnikuupput. Ilinniarfilli Danmarks Evalueringsinstituttimit tassa naliliisarfimmiit ukioq taanna isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Tamannalu qinnuteqartartut amerlassusaannut appartitsingaatsiarpoq. Tamannali maanna illuanut saaqqissimarpasittoq Ilisimatusarfiup rektoria Gitte Adler-Reimer oqarpoq. Ilinniarfissuup nalilerneqarnerata kingunerisaanik ilinniagaq ima oqallisaangaatsiarsimavoq inuiaqatigiinni taavalu ima aammalu iluarpallaanngitsumik ima eqqartorneqartarsimalluni ukiuni taakkunani naliliinerup kingorna. Massakkut kisianni ima ilinniakkat iluanni nutarterinerit taavalu ima inuiaqatigiinni pisariaqartitsinermut oqalunnerit, ilinniartitsisunngorniarneq aamma qujanartumik soqutiginera qaffakkiartuaaqqilersimavoq. Avannarparteriarutta nanoq piaqqanilu marluk uku Qaanaap nunaqarfiisa ilaanut Savissivimmut aggustusip aallartinneranili nunaqarfimmiittut pingasoriaq qimaatinneqartariaqarsimapput. Nannuttassiissutit nungoreermata ilaatigut ujaqqanik milloorlugit nilliallutillu qimaasittariaqartarpaat, uteqqinnissaallu ernummatigaat. Takusinnaasatsitut nanoq piaqqanilu marluk Savissivimmut tikiupput. Taakku aggustip aallaqqaataanit tallimaata tungaanut innuttaasunit nunaqarfimmi ungataanilu takuneqallattaasimapput. 7.500 pigami, taikkua inuit immaqa qanigeriaramigit arnaata tungaanut aallarniaraluartut nilliammata unitsimavoq 16-inani qujanartumik. Nannut pingasut Savissivimmi innuttaasut 22-usut ilaasa ukiornissaanut piliarisimasai nungullugit nerisimavaat. Nannullu inunnut qanillattoraangata ujaqqanik milloorlugit aallaammillu seqqorlutik qimaasittariaqartarsimavaat. Ulorianarami nannik piaqqamini illassivisarami taava soqutigisaraalluni qanoq pineqaraluaruni akiuuterujussuartartut qanoq pineqaleraangami. Meeqqat takanna sitsaamik pinngortartut sitsaarput ikkatsinnguugami qujanartumik taakku nalaanni taikkua nannut timmukarsimanngillat. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup Savissivimmut nannunik pisassiissutai ukioq manna 24-usuni sisamat Qaanaamut pisassiissutigineqarput. Savissivimmilu piniartut nunaqarfimmut pisassiissutaasut maannamut nungussimallugit. Pisassiissutit nungukkaangata nannullu nunaqarfimmi innuttaasunut ulorianartorsiortitsileraangata piniartut aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmut immikkut akuerisamik pisassinneqarnissaminnut qinnuteqarsinnaasarput. Savissivimmiilli qinnuteqartoqarsimanngitsoq naalakkersuisoqarfik KNR-imut ilisimatitsivoq. Nannut Savissivimmut uteqqissinnaammata kommunefogedi Gabriel Halsøe innuttaasunut mianersoqqusivoq. Mianersiittariaqarput. Inuit mianersiittariaqarpaat innatsiimi. Qanittuuttaarnaveersaarlugit isigilaarnik imaluunniit illimmi aningaanneeqqissaarluni tamaani misisseqqissaarluni. Aqagumut sisamanngornermut DMI-p silassamik ilimasaarutaa saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq putsertarsinnaallunilu. Pingasut missaanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmit Qeqertarsuup eqqaanilu siullermik sumiiffiit ilaanni kujasimmik aamma kujasikkangisimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Ullup ingerlanerani sakkukilliartortumik. Qulisimassaaq siallerluni putsertarsinnaallunilu. Ullup naanerani kujasimmik atoruminarsiartussaaq pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu sumiiffiit ilaanni avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq, seqinnertarluni putsertarsinnaallunilu. Arfineq-pingasut aamma 15-it akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnertassaaq kisianni aamma putsertarsinnaalluni. Arfineq-pingasut aamma 12 akornanni kiassangatinneqarpoq putserneranilu nillernerulluni. Ittoqqortoormiini kujasikkangisimmik anorsarinngikkuni suffarissaaq arfineq-pingasut 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq pujornerani nillernerulluni. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut KNR TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.